ka gore ga ke na boitekanelo motho ke ntsala ke jaanong ko kerekeng ke kopanye ko 2022 o nantsa kura a hela eta itela 2023 jaanong a ba gotela go naya ko kerekeng ile ha ke mmona ka re hey ntsala ke o nthusitse ka gore nna ke ne go tile bona ya mathana ba khisa mishishaga ga ba tshwana mme ha sena go nna tsena ka gore ne le motho o na itsatsi a batla anta ga ba go nna a batla tere jini nyana mana ga malung ka le ke re mme gompieno ba re ke a khisa misisa ga bana ba batla pakela ka gore ntsala go tsira ka di jini nyana tsa ana mositsana o na a itsatsi ya gona mo tshwana tswana jaanong modimo ka gore ke one wa ba ana le lenaneo la one e ka be le gompieno ana ke sa itse gore jaanong ga go tsala go ya pele no go tla nna jang ka gore mongwe le mongwe o itsehela gore motho o boikobo gongwe le gongwe le kwa kereke o na le boikobo ga gona ope o sa itseng gore motho yo e leng tsalagwe e le kgaitsadie e le eng sa gagwe hela nna sa bitse batho ka maina kgazi abuti go supa gore botho bo teng ka gore kana batho ba bangwe ha motho a buiwa ka ha nantse ka teng ba o ka hira ka ba le lato ka ha yesiam motho na siame go le mongwe le mongwe wa itse la hale bontsalae ona ba bitsa bo khazi ababitsa le gone etse go tshepa motho go khona bo o itshakana o le mosadi mogolo ba kana le amatsane aka go reta ka mainanyana le ha le bo sepolasi ba bana le mabibabo ka alo toto ale rato mme le ha le kerekeng o le ntse ba lo heleng tsa la baba 2023 2024 jana ba hotela go ithela jana ka 2025 a tsama ka April jana go gatelwa ke bolwetse o na a inetse tota ka pelo ya gagwe yotlhe ka go le bana ba gagwe le bone bana ba le teng wa last bone le ngwana ga mogolo wa ga monna we rapela ne re le mmogo jana ga gona mo tlatse boitsholo ba galetse tlhokwana ke ra gore ke gompieno ga ka nna sentle le ka moso ke tantse ke bua ka mosetsana yo o re wikinyana je shengwe le shengwe mosetsana e tshwatsi ba thanka ba modimo ga gona yo shatseo jini nyana ye le gona kana anywa do bena le na ke ngatsa ka ka ke aka tshapa thata ga ka sa moshisha ga le ba tswana ba tsana kereke ya ba tswana tante kereke ya bana ke ka gore kereke di sothela ke kereke ya modimo eno na le mo jini me wa hantsala ke o tla hela la ora ka Tanki mama ikutlwi ka morotsana o praise o se go nna le fifi ke tlabe ke emeletsa moapostola Sheila botshelo yeng ka go la khomotso Oh,
a re itele modimo le go fila kgaleletso. Let's dance for the Lord Jesus. Hallelujah. Ke ne ke itla ke re bona le ba Paulos ba mo eno lela. Modimo a re sebatse. Jaanong go lebega ba seo. Modimo a re sebatse. Ha bana ba le tere ka merope ya la pila re itelela botshelo ya ga lele ditlhokwane re celebrate botshelo ya gago. Modimo a re sebatse. Tla ke tse sebaka sena go dumedisa kereke ya Modimo ka leina la Morena Jesu Kriste. Ke tse sebaka sena go lemoga kgosi ya moyo re o gatileng, kgosi basadi sipone mo gareng ga rona, kgosi ra go lemoga. Ba Modimo a re sebatse. Ga ke itse gore a bona le MP kante monae ba teng, ga ba le teng ke a go lemoga Honorable Lekutlane ha o le teng. Ha seo ke lemoga Vice Chairman Honorable Lekgwebere. Ga ke itse gore a ke ditsa sena lo tla itshwarela. Modimo a re sebatse. Motseng foo ke re ke lemoge magosi otlhe a leng hana ba ke sa ba itse, ke bo ke lemoge dikgosana tsotlhe tse di leng hana. Ke re dumela ka leina la Morena Jesu Kriste. Ke dumedisa baruti botlhe kaofela. Dumelang baruti a Modimo a be le lona. Ke dumedise batsadi bannye le baledi. Dumelang ka leina la Morena Jesu Kriste. Ga mmogo le bara tlhokwane dumelang. Morena re sebatse. Ba ka le ngwe re itse mme lady kana nna ke mme ke loboletse gore ke mme Maloba. Modimo a re sebatse. Ke loboletse gore ke mme gabedi nna. Modimo a re sebatse. Ka re mo lapeng le ena ke na le nkgonne mo go lone o bidiwa gote David Skonyane go tsweng ko Makopong. Modimo a re sebatse. Hallelujah. Ra re mme le ditlhokwane o tshotse ngwana le ntsala rre mo phatheng. Modimo a re sebatse. A Modimo a re sebatse. Ke lemogile ba re lomba ko ga rona ba bone hana ba rasitsa ba raphologo ba teng ba. Modimo a re sebatse. Ke dumela gore ke borakgadi ya go David ye mongwe ke yone o tswela ka yone. A ko eme ka mme ba go bone mme ke mme Matlha ko Khakeya o tswa ko ga raphologo ko ga rasitsang ko Makopong. Modimo a re sebatse. Ko ne magosi ya ko Makopong. Hallelujah. Ke tsela ke ra batho ke re ke kgosi ba re ke a tshameka ke le ke re ke tswa ko bogosi. Modimo a re sebatse. Hallelujah. Ya re monna wa David Skonyane ke kgosi wa tlhola ka teng re magosi ko Makopong mo kotleng ya raphologo seitsang nna ke setlogolo ko teng. Modimo a re sebatse. A Modimo a re sebatse. Hallelujah. Ntle le go dia sebaka ba ka ile mo moreneng re bone mme Lady o na le lerato thata a le boinelo a le monyenyo. Modimo a re sebatse. A le lerato. Modimo a re sebatse. Nna ke no le tea ga go thata le teng jaaka mme a ntemoga ke le ngwana ga go pe a ntemoga ke le moruti wa gagwe. A Modimo a re sebatse. Jaanong re mo sehularong sa gagwe ka mabaka a tsela ya loso. Modimo a re sebatse. Ke eme hela go ra ba ra tlhokwane ga mmogo le bana ba ga mme Lady le masika otlhe ka kakaretso ke ba raya ke re go motsega. Modimo ga a lotlhoa. Modimo a re sebatse. Go motsegang go motsegang. Modimo a re sebatse. Modimo ke ene a itseng gore ke eng a bontse yana ebile ke ene o tla bankanya. Morena a re sebatse. Hallelujah. Ba le ke balanya re ko Israel go lebega Israel ne kila epetswa ke luba. Modimo a re sebatse. Go nna luba mo Israel. Morena a re sebatse. Le la go le bona luba mo Israel go sala go na le matlhogela mo Israel. Ha ke tsora la tlhaloganya ke bua Setswana. Modimo a re sebatse. Mme Lady le ha tsamaile ka tsela ya loso re setse ka matlhogela a gago mo lapeng le. Modimo a re sebatse. Re setse ka dikhopi tsa gagwe mo lapeng le la ratlhokwane. Modimo a re sebatse. Ga re na bolela jaaka batho ba ba senang tshologelo. Modimo a re sebatse. Hallelujah.
o re tlogeletse bana modimo a re segogatseng re tla sala re mmona mo baneng ba gagwe ka nako botlhoko o rotle mo lehatsheng le bo tsamayela o sena ngwana modimo a re segogatseng le ene ga a tsamayela o tlogetse motlhala wa gagwe modimo a re segogatse halleluja halleluja rasto ntirela go sego with stress go sego mo moyeng go sego mo moyeng go sego go sego Hallelujah. Ntelle go dia sebaka. A re buleng ba bela rona bukeng ya ka Johane kgalo 11. Johane 11. Read from verse 17. Read fast. Johane 11 verse 17. Yes. Jalo ya re Jesu a fitlhela a bile a setse a ntse malatsi a le mane mo phuthung. Read 18. Jaana Bethania wa bo e le gaufi le Jerusalema e ka ne e le sebaka sa dikilomitara di ka nna 3 go tswa kwa teng. Hallelujah. Bibele ya re e rile Jesu a tla. A modimo a re sebate. E rile Jesu a tla. A fitlhela malatsi a le mane a phulukile. A morena a re sebate. Bibele ya wa bo le motse o bibiwa Bethania. A morena a re sebate. Ona motse ona wa Bethania. Bibele o no le gaufi le Jerusalema. Hallelujah. Ona Jesu o na le moleto la gagwe. Modimo a re sebate. Jesu ga go roga o fitlhela Lazarus a tlhokagetse. Le Lazarus o na le malatsi a le mane a tlhokagetse. Bibele a re go na le motse wa Bethania o le gaufi le Jerusalem. Read 19. 19. Yes. Bajuda ba le bantsi ba ne ba tsile matsidisong mo go Maretha le Maria go ba gomotsa ka ga kgaitsadi ya bone.
mamela ba dilare ba tšhuta ba le bantsi ba ne ba tsile matshedisong ba tsile go ema Maria le mathano ke a Modimo a re Sekwatsi ba tsile go ba tshedisa mo lesong la ga kgaitsedi ya bone Marena a re Sekwatsi ke dumela gore Modimo yo o leng hana o tsile ka matshediso Marena a re Sekwatsi ke dumela gore Modimo yo o leng hana o tsile go ema le ba ra tlhokane a ba ra re sori Modimo ga a lothoa Marena a re Sekwatsi ke batla go raya bana ba mamaledi le ba ra tlhokane ke re go motsela Modimo ga a lule haleluya tshedisega Modimo ga a lothoa ka lebaka la ga mmarona go tsamaya ka tsela ya loso Marena a re Sekwatsi re 20 yes Maretha ya re a utlwa fa Jesu a tla a ya go mo kgathantsha mme Maria a sala a dutse mo ntlong. Read 21. Maretha a raya Jesu a re Morena fa o ka bo o ne o lefa ga itsedi a ke o ka bo a sa swa. Hallelujah. Bibele ya re fo irile Marata a utlwa gore Jesu o etla Morena a re Sekwatsi Bibele ya re a siana a go mo kgatlhantsa ga kgorwane Modimo a re Sekwatsi o bona Modimo o batla batho ba batla mo sianela ba go mo kgatlhantsa ga kgorong sebaka se sa le teng Hallelujah. O bona Marta ile ha utlwa go te Modimo o etla ha re bua ka Jesu re bua ka Modimo wa Israele Hallelujah. Ile ha utlwa gore Modimo o etla a bona gore maemo a bosa a change Hallelujah. A re le ha o ntse utlwa gore ba re ke palwetse mme ke a tshwanelwa ke wa go kgatlhantsa Modimo a kgorong Hallelujah. Bibele ya re ha mo kgatlhantse hela Modimo a re Sekwatsi o bona wa mo kgatlhantsa ba mo tsela ko ntlong Hallelujah. O mmolela gore kana kgaitsedi ya rona o tlhokagetse mme Morena go na le sengwe ha o ka bona o le teng kgaitsedi ya rona o ka be a sa swa Hallelujah. Ba ka le mo Moreneng o bona loso le tswe ke Modimo Modimo a re Sekwatsi bangwe ba re ke ene Jehova Jaire ke ene Jehova El Shaddai a Modimo a re Sekwatsi ke ene Jehova Monei le ke ene Jehova Motsehi a Modimo a re Sekwatsi o bona Modimo o re netse malatsi a botshelo ba bilare mongwe le mongwe yo lengana botshelo jwa gago bo mo seatleng sa Modimo o bona Modimo a batla go tlogela a ka tlogela wa didimana ba bilare botshelo jwa moya mongwe le mongwe yo lengana bo se mo bokae bo se mo atleng sa Modimo botshelo jwa gago le bone bo mo seatleng sa Modimo a re ana Morena ha o no le teng kgaitsedi ya rona o ka be a sa swa Continue. 22. Le jaana ke a itse gore le fa e le eng se o se batlang Modimo o tla se go naya. Read. 23. Jesu a mo raya a re kgaitsedi o tla ba tsoga. 24. Martha a mo raya a re ke a itse fa a tla ba tsoga mo go tsogeng ka letsatsi la bofelo. Hallelujah. Maria o raya Jesu a re ke a itse gore o Modimo Morena a re Sekwatsi ebile ke a itse gore wena o moitshepi wa Modimo sengwe le sengwe se o ka se lopa Modimo a ka go se direla Hallelujah. A Modimo a re Sekwatsi Hallelujah.
marata o tswelela a hetola Jesu a re morena ke a itse gore go na le togo ya baswi ka letsatsi la bofelo. Read, woman of God. 25. Jesu a mo raya a re ke nna togo le bophelo, yo o dumela mo go nna le fa swa le fa go ntse jalo o tla tshela. Ba bona Mata o ne a bua ka togo ya baswi. Modimo a re segwatsi re bona Jesu a tla o mo raya re Mata ana ha o le o itse nna morena Jesu I am life and resurrection. Ke nna bophelo le togo. A Modimo a re segwatsi a re Mata ha o le o itse ke nna togo le bophelo. Morena a re segwatsi ha o bone morena Jesu Kriste ba bona baswi ba ba swela mo go morena Jesu Kriste e tla re ka letsatsi la bahelo ba tla tloga botlhe mabitleng. Modimo a re segwatsi ba bona baswi botlhe ba ba swela mo go morena Jesu Kriste ba tla tloga mabitleng. Ke baswi bana ba tloga mo mabitleng. Jesu a re ke nna togo le botshelo, yo dumela mo go nna ga nkitla a swa mme o tla tshela. Haleluya. Ba ka le mo moreneng ma rona na ikamogeletse morena Jesu Kriste. Haleluya. Ko le raswa o robetse. Haleluya. Ha re ba le kolo ga ba Thessalonika 1:3 Modimo a re segwatsi ba dilela ke rate lotso ka go itse ka bone ba ba robalang. Ya ra ke ba lotso ka go itse ka bone ba ba robalang. Go na le baswi bangwe ba swa mara bangwe bone ba robala ba ikhutsa. Haleluya. Abana marona ba ikhutsitse, marona o robetse o ikhutsitse. Modimo a re segwatsi ba di le supa gore baswi ba dumela mo go morena Jesu Kriste ha lo solo ba bolaya ga baswi bone ba robala. Modimo a re segwatsi ke re ba ka le mo morena marona o robetse o ikhutsitse o emetse go tleng ga morena Jesu Kriste. Haleluya. Marona ene o laki bosigo a ke tura wena o sego. Modimo a re segwatsi marona o na emelela a go kgatlhantsha morena Jesu. Haleluya. Go mo hana wa kgatlhantsha morena Jesu Kriste o itshelela hela. A Modimo a re segwatsi mara ke rata o ka tshwana le Mata ba dira re irile a utlwa go te Jesu o etla ba dira re a siana a go rakana le ene ha kgoro. A Modimo a re segwatsi ka ke go tsebise sengwe se ke sena. Jesu a re ke nna modisa yo moleng. Haleluya. Yo ha felela mo bodiseng morena Jesu o bua a re ke nna a good door. Morena a re segwatsi ke nna kgoro ye molemo. I am a good gate. Morena a re segwatsi ora ora ha o sa tsena ka morena Jesu Kriste ga re ha wa tsena sentle. Haleluya. Tshwana le Mata o tsene ka kgoro. Modimo a re segwatsi a bona gompieko morena Jesu o laletsa banna le basadi gore ba mo kgatlhantse mo kgorong. Haleluya. A bona morena Jesu o eme mo kgorong o batla go gomotsa banna le basadi. A bona morena Jesu o eme mo kgorong o batla go gomotsa baledi ga nke gore a wa mo letlelela. Haleluya. A wa mo letlelela morena Jesu Kriste. Jesu a re ke nna togo le botshelo, le yo dumela mo go nna ga nkitla a swa mme o tla nna le botshelo jo bo sa khutleng.
Khomotso ya me ke gore Mama Lady o robetse sentle. Hallelujah. Khomotso ya me ke gore mo ba borra tlhokwane le bana. Mama Lady o heditse sentle. Hallelujah. Hallelujah. Modimo a re sebati. Hallelujah. Hallelujah. Modimo a re sebati. Bibele re o se go baswi ba ba swela mo moreneng. Hallelujah. Bibele re wonna ditiro tsa bone di tla ba sala morago. Morena re sebati. Ha ke tsoro mo leng teng ditiro tsa gago a di tla go letlelela gore di go sale morago. Me ha di go sala morago a di tla go nela botshelo jo bo sa khutleng. A Modimo a re sebati. Ba ka le go moreneng Kanye hasiluso Kanki gore re nne le botshelo jo bo sa khutleng. A Modimo a re sebati. Mama Lady ene o ile a meeta Morena Jesu Kriste a kopana le ene. Jaaka a dumela gore Morena Jesu Kriste ke ene tsogo le botshelo. Nako re tla bona ba bile re baswi botlhe ba ba dumela mo go Morena Jesu Kriste. E tla ra Morena Jesu a tla ba bile re Jesu o tla tla ka lehu. Modimo a re sebati. Ya re baswi botlhe ba dumela mo Morena Jesu ba tla fofa ba go mo kgatlhantsha mo loatong. Modimo a re sebati. Le ke hela ba ba ikamogeletse Morena Jesu jaaka Morena le mopholosi wa matshelo a bone. Bora tlhokwane Modimo ga lo tlhoa go motsega a Modimo a lo nonotse a Modimo a folokeng sini segang ka la Morena Jesu Kriste. A Morena Modimo a ne le rona a re me ka no ya ke tla be ke rapela. Hallelujah. Modimo yo mata o Modimo wa Israel. Rara hueditse Morena ka. Rara re a dumela lesulo la Morena Jesu Kriste. Rara gore botlhe ba dumela lesulo la Morena Jesu Kriste ba na le botshelo jo bo sa khutleng. Mme Morena re rapela botlhe ba ba utlwileng kodu ya gago Morena. Re bua matshidiso mo matshelong a bone rara. Re bua phetogo Modimo wa Israel. Re bua pholoso gore e ba fitlhelele. Rara yo matla re rapelela lapa lena la ra tlhokwane Modimo. Re rapelela masika otlhe ka kakaretso. Modimo wa botshelo gore ba tshedisege. Modimo ba gomotse wena Morena Jesu jaaka le motshedisi wa nnete. Rara yo matla gomotsa batho ba gago ka leina la Morena Jesu re a rapela. Amen. Hallelujah. Amen. A Modimo a re sebohatse. Hallelujah. ka hisa ya Modimo e nne le rona. Ke dumela gore tirelo ya rona ya segopodiso sa ga mme Ditlhokwane e ile mosubong ka sebaka se ke tla be ke buseditse ka ko gora lekgotla. Ke sa gane
Amen. Mona ko ya gompieno mme re leboge fo tsa modimo le re utlwileng ke foko le le hambo tshelo moopedi wa siwan ha opela o tsene mo tsotlhe di ka mo tena o ke a tenwa ke lona ntshwelane la modimo gore le botshe go gaisa sukiri ga tsoga ke ntsina to tsina tange so na kwena ba gaetso go na le ba bangwe ba neng ba kupile gore ba batla go tshela ne re ba fena go nyanena gore ba tshele o ka re ke khware ya gato ke mahusane former GMT ha ke tsere ba a batla ka pina khotsa re tobetse ditingane ka kwa ba itela ka pina mahusane tla lo tshela Pakai. Mahusane no kupila go tshela na go ke alone ha ba santse ba ipakanya ha ba santse ba tla mme re kopetsana gore re opele pina e ke sileng saka mamane a tla ba tsengwa ka ntlo go ke yone baru le bangwe ba tla thusang go ka tsholetsa le bangwe ba tla thusang go tsholetsa
monghadi ya go loka Sabisa Masego le Matlhogonolo o mmoloki ka nako tsotlhe kgosi Mesi a tlaseng go thawa letsatsi ha Jehova go tsile nako ya gore kgosi o ite monghadi ya go loka re na le go amogela Sabisa Masego le Matlhogonolo me ka nako ena Mesi a yo tletseng kganya re gorosa motho wa gago tlaseng go tulo ya gagwe tlaseng go boago ya gago kgosi ba di atla Mesi a yo tletseng Mesi a ile motho wa gago tlaseng go thawa letsatsi a ba go itse sentle ntate gore o na le loeto lwa letsereng o tshwanetse go boela kong gae Mesia ka nako ena Mesia Sabisa Masego le Matlhogonolo di isa ditanki malebogo kong go wena gore ka nako tsotlhe kgosi o tla modisa o tla mmabalela kgosi o tla mo siela metsi a sena le ga ile o ne theko tlhokomelo ya gagwe e tlana mo diatleng tsa gago kgosi o boloka ka nako tsotlhe boloka le bone ba salang anontate ya boloka le one tule kgosi ya tsileng ka gareng go yona ya tlang go isadisa sentle monghadi ba balele ka nako tsotlhe monghadi tshegolopile ga ke sepeta sengotlhe wa letsatsi lopa ka bikokobetso le boingotlo Jehova wa boloka kgosi wa boloka ntate di bitso ke la go le le maatla amen Tadi tokari charla ka go bona no skora go aloha tota ke camera so te tarina ya tabeitla ya tiki asoria vuela ya aloha Mahusiano kaya kena kanya na hotel. Dumelang ka leina le le matla la Kgosi Jesu re ha re le khwaere ya Mahusane le di supportera kana barati le barotloetsi ba setlhopha sa Mahusane khwaya e leng gore ke khwaere ya rona mo ga moriti re ha re tlistwe ke motsadi wa rona Mmeledi Tlhokwane yo e leng gore e ne le morati le morotloetsi
wa setlhopha se se tona sa ga Moriti Maririma Mantsho, mme le bana ba gagwe hela yalo ba gaetsho ke di-supportera tse di tona tsa choir e tshetlha e ntle e, mme re tla yalo re tlisitse mashi la gagama hare morisoko a go tšhelelwe baweng moteng ba ska bana telishihi ka le makalong Helena ke mana mo Isaiah 55 verse 6 yering batlang Jehova a santse a ka bonwa mmitseng a santse a le gaufi. Amen. mongwe wa bo malome go tla go amogela mashi ana mongwe wa bo uncle bo malome kgotsa ha ba seo ha ba sa bonale ke tla e tsaya ke tla itsela le nna ke lela lekgotlhe mo ga Moriti go go raya ha ba dia ga go raya ke tswelle ke shupela tsana gore ho tlo mo le ra leboga motsamaisa tiro bagaetsho re leboge le kgwaere ya ga Moriti go reta matshediso mme re leboge go menagana batsadi gore kamoso le kamoso ba direla jaana ka gore ga ba ka dira ga tswelela ba dira yana Modimo o tla ba segogatsa o ba ha matlhogonono motsamaisa tiro ga ke kgakala bua mahokonyana hela le kalo mona utlwa hela a re ke eng go sa mogele he setse o ra o galala gore o no mpitsa gore ke tla go amogela mme motho wa teng o na mo re ga go a bonana mme ke a leboga motsamaisi. Thank you malume abang ba tsholo ba isega ba tshenya ka teng ma le simo ka bozoko le toka le tshenya ka mokung Fakolo go Modimo la tsena ba ka boletsa Thank you mo samani mo be mo jwa le potala ba go teng le kgotla la phoso mo boemong jwa bone baruti ba ba ke itse thomo ya bone ke gore ke letso ya rona re le seruti mo motseng mo EFP ke go supetsa ba re ba eteletseng pele gore re mmele o le mongwe hela ga re ba teng mo re putsanang ka maina
ya ka go tshwere prophetic ya a e seka ya nna bone hela ba ngakalalang ka sengwe le sengwe mapholoso re le teng ba ngakalala ka dipina ba ngakalala ka everything re ba lebeletse hela mo go sengwe le sengwe se se dirwang ha re itse gore se raya rona re ya ka re le mmele wa ga keresete ke ga go gakololo le mopholoso le go mo kerekeng eo ya gago gore sothe tse re ta di tshwara mo motseng a ke loso a ke lenyalo a keng itse gore re ta bora go ga mmogo go diphetogo tse dintsi tse re di buileng tse re ta tswelang re di lobolela le ko diphetogong gore keletso ya rona ke gore re dire yana re go a pele go na le bo combined services go na le boing le boing yaanong ke emela ga go le go eta gore ya ka re simolotse mo dintshong tsone tse re simolotse tshwaragano ya go ya pele o se ko wa ba lebelela hela ba direla le wena atamela a e se ka nna bone hela ba ba binang le wena bina ka gore dilo tse le ko kerekeng ya gago di teng ra di dirisa ba roti yaanong re selo se le sengwe hela re a lo kgwetha gore atamela le wena go na le ga o ka tsenya letsogo teng wa thusa wa gakolola we are free rona re na le neelano re le seruti ke yaka o bona gore ba ruti re ha le yo seong wa ba seo ka lebaka re laelane yaanong re kopa gore se se hitlhelele le mo go lona baphutegi modimo a le sogohatse ka ketiso eo amen ra leboga moruti pele ga re tswala bagaetsho ke tsibose jaana gore pona sa bokamoso e simolola ka 5:30 till 6:30 pono ya moswi 5:30 to 6:30 so ba tsamaisa tiro ne ke lebetse go heta ka bone e tla bo le Tshiamo Stoffel o ha hena Tshiamo Stoffel right jaanong bogorare batsei ba tlesi go tswa mo ntlong ba ipaakanye ba seka ba robala thata ne basimane ba seka ba robale sentle bo kra o agile skepe o busitswe skepe yo mwe ke mathapele tibirwa la rona tlhokwane Desmond Tlong ke ready tse di tlhobolo ke swa le nkutsa go kamhong bo motlana o agile skepe o busitswe skepe mathapele tibirwa la rona tlhokwane Desmond Tlong ke ready tse di tlhobolo ke bone ba ile go tota e tla re baruti ha ba tsena mo ntlo kwa for thapelo ba bo ba tshwana ba le teng gore ba tle ba ntshe ke se go tswa mo ntlong ke sola re ke bone ba le mo tlhoka thata ba go ba ke dumela gore ba tla ba setse ba gore gila o setse go tsweletse kgotsa ke ba le go all right good so then that being the case yeah, sure so le ha mo ntse jalo ga e tso gore re ra tswelela ke kope jang gore go tswa mfana go tswa mfana na se ba le ka go bona go tswa mfana ke kope jang re tla bore tshwara diamaleng mme ke tla kopa ka tswetswe gore ba neng ba tla le serepa ba tsene ka botanteng ele ba tsene mo tanteng e ka paele le baeng kopo ke gore ba mo tanteng ele go fiwa bone pele so tswetswe a se batla tseng ke tsola bo malome ba teng ba bogale ba tlana ba o skwa wa hetwa ntshiwa bane ka re ba malome ke tsore bane ba ka ntsha batho so tswetswe a le mogetse go gaetso mme ka ga ona ditilo sentle ke kopa gore lo emele ka ditilo tsa lona tla di tshela go dira jang gore lo emele ka ditilo tsone tse di gatileng lo tsene ka mo tanteng e ka kwele ke tsola ba akanya gore ditso di goroga mona boipuso a go ja go hetse mona boipuso a go ja go tengwana so ka go rialo ke sola ga bona e pegape kitsiso ke bokere ke kope moruti Kgosintwa gore a re tsele tshegofatso jaanong tebelo e teng
go suphala ya go simolola ka nako ya 9 o'clock 9 o'clock ke dumela gore re tla re ipaakantse so ha sena re bona se se amaleng a re ipaakantse go tla tebelong 9 o'clock so ka go rialo go tla go pile botho kgosinto re ka ba ka dinao tsa rona jaaka re tsa tshwagatso re ne re tswala matlho a rona modimo rraetso ka lebitso la morena Jesu re ya go leboga rraetso re go neela tlotla tlhompho le borena rra tswelela rraetso o tsise botshelo mo lapeng o tsise kgomotso mongwe le mongwe o leng gano ka lebitso la morena Jesu Kriste amen tse banolo tsa le serepa ke kopalo tse dilo tsa ka boikokobetso o ye le baruti le baeti re ka kota tengakwa aside ke mbone motho a ikga mokiki bona na le bona na di temetse ehe bona o tshola go ha o sepetse mosu Give me
Yeah.
Hallelujah.